basa Jawi. Ar ibáttú gorí hórof uggwá bec kom gorí leké de eriya. Te ibár mazé kelas A mazé Nurul Hakim bin Muhammad Sultan. Dui lombor mazé Muhammad Amin bin Adam. Taratari, taratari. Tin lombor mazé Abdullah bin Muhammad Salim. Basa Jawi mazé kelas B, tin zon. Muhammad Nizam bin Muhammad Hussein. Dui lombor mazé Muhammad Alam bin Shamsul Amin. Tin lombor mazé Muhammad Ismail bin Muhammad Yusuf. A yó giyé, B yó giyé, C mazé zaiyéra. C mazé tin zon. C mazé ek lombor mazé Muhammad Rafiq bin Muhammad Alam. Ekka taratari zagó. Hé. Dui lombor mazé Abdul Kader bin Muhammad Ayub. Tin lombor mazé Sheikh Abdullah bin Abul Hashim. Ei. Há. Há, oke. Nam fucú cér giya hoiyé dé. Abar tái zono saiyar derbe na, na, na. Are fucú cér na, are fucú betala. Ki hoiyé dé, hó, zari. Cúkuriya, añár báina Nur Kobir, tarfore añárar decór Mahadul Arkan Tahfizil Kuran Rohingyar fuaindóre, kissú fuaindóre, ek bosór fonná foriyaré kissú faida hásil goijjé de tarare, mani murubbi hísabe uore tíaiyaré ki goijjé, añárar fuaindóre tañí hadiya di diyan Allah buli añárar hozana torfóttu tañre cúkuriya. Ehón dui lombor mazé añárar Maulana, mani Abdur Razzak sáb, ibá to age ki háito, ehón kolom gura hár, beci hom lob fai. Te lob fai hísabe ibá ekka gori hái, háile to ar hái no fari, ibá zaibo goi to, mane ekka gori. Tin lombor mazé Muhammad Rafiq bin Abdul Kalam. Taratari aiya ku, ka taratari aiya ara, beci cúndor. Amele, dui kisim giyói, basa Arob de, basa Jawi giyé goi, ya zade e decót aiyé ara. Hon decót, ehón ziyan niki, nagi ara decór mazé así ya, fela yare nagi ara dec, maincór hañcót táki, ar nam óilde Malaysia no. Ya fuaindóre molai forai de, ere bútore yó kelas A, B, C, D foijjonto asé. Kela añára sair kelas forai de, ibá gúri ar fora fore de tolla bulibo. Ere bútore kelas A mazé basa Melayu Muhammad Amin bin Adam. Amin, lagi, mashallah. In istiri gunile, ze mazé tiya no táile, ze tiya fela diba, fua ibar istiri, azar tene kela Allah kobul goijjé de. Dui lombor mazé Nur Hakim bin Muhammad Sultan. Nur Hakim lagi. Há. Tin lombor mazé Muhammad Imran bin Hamidullah. Ya, B mazé zai. Kelas B mazé Muhammad Nizam bin Muhammad Hussein. Kelas B dui lombor mazé Muhammad Ismail bin Muhammad Yusuf. Tin lombor mazé Muhammad Alam bin Shamsul Alam. Yá kelas C mazé zai. Kelas C mazé Muhammad Rafiq bin Muhammad Alam. Dui lombor mazé Muhammad Salam bin Amanullah. Tin lombor mazé Sheikh Abdullah bin Abul Hashim. Hé, kelas D, no? Kelas D foóñici giyé. Kelas D mazé Muhammad Faiz bin Nurul Amin. Tin mac indi boi diyo. Añára tará foóñici giyé. Ai bazi ai. Dui lombor mazé Muhammad Hussein bin Amanullah. Tin lombor mazé Usman bin Hafez Anamul Hok. Oke. Cúkran, jazakallah. Tar baade añárar Maulana Mouloi Abdul Razak sábe añárar Mahadul Arkan lita hafizor fuaindóre kessú, mani, dinor eklas buziyóre kessú fuaindóre hadiya diye, Allah. Dui lombor mazé Muhammad Emran bin Hamidullah. Tin lombor mazé Muhammad Arman bin Ustad Kamal Hussein, Moulovi Kamal Hussein iri. Muhammad Arman. Aiyó, toratori aiyó. Kelas B. Muhammad Ismail bin Muhammad Yusuf. Dui lombor mazé Muhammad Nizam bin Muhammad Hussein. Tin lombor mazé Muhammad Abdul bin Iman Sharif. A fura giyé, B fura giyé, C mazé goli giyé. C mazé Muhammad Sadek bin Muhammad Harun. Ek lombor. Dui lombor mazé Muhammad Yusuf bin Nurul Alam. Tin lombor mazé Muhammad Salam bin Amanullah. Ya, kelas D. Kelas D mazé Muhammad Hussein bin Amanullah. Dui lombor mazé Muhammad Anas bin Nur Kabir. Muhammad Anas bin Nur Kabir. Tin lombor mazé Muhammad Abdullah bin Muhammad Harun. Pelajar terbaik seluruhan. Oh, sudah begitu. Gimana? Nih. Nih. Oke. Ehón añára ín beggúnore hári círi félai baade ehón Arab bilor mazé foóñici goi. Boddhámattú zaiyaré Kutthágura mazé foóñici goi de, eçé bútore yíanor nam ki nam buli hoilé, eçé bútore añára hoitó sairgúa fañssúa fuar bútore, eçé bútottu beggúnor bútottu yáto akhlak, akhlak mane ki? Manúic uggúa gile házar tiañ asé, solile darar uottú dile bori zagói, mane naki na? Akhlak hoté aiyé zodi honóggua murubbi dihíle, honóggua manúic dihíle, mane naki na, manúic adab akhlak hodúa, endilla gorí sole diri. Eçé bútore faa giyé de Nur Faiyaz bin Muhammad Naser. Dui lombor mazé Muhammad Yasin bin Abul Alam. Tin lombor mazé Sirul Amin bin Muhammad Rashid. Sair lombor mazé Muhammad Alam bin Hamid Hussain. Ge, añára Maulana Idris sáb, añárar torfóttu lalla cúkuriya. Tañí zade kissú cómoi loiyaré, mane añárar fuaindóre kissú hadiya loiyaré, Allah loiyaré nizor átoré mulakat gorá bái diya Allah buli. Hairul Amin bin Abdul Hashim. Hamid Hussain bin Abdul Hakim. Muna bin Shamsul Alam. Ibá óilde añárar uggwá ariya, Efzanar uggwá. Há, ibár nam Muna, ibá nai, añárar uggwá óile faitté diye, sini diriya, ibá ariya. Besarattu baf nai, ma nai. Bout dile daba háice, for fori fatol no din. Toi Muhammad Amin bin Shamsul Alam, Muhammad Taher bin Muhammad Sadek, Nurul Amin bin Shamsul Alam, Muhammad Salam bin Shamsul Alam, Lutikar bin Abdul Subir, Muhammad Salam bin Ilyas, Suhel bin Anwar Hussain, Arfat bin Muhammad Hashim, Huzaifa bin Nur Karim, Imran Hashim bin Abu Taleb, Ima Hussain, Ima Hussain bin Abu Taleb. Imran Hashim bin Nur Salam, Huzaifa bin Nizamuddin. Iín fuain di félaiye de, iín zodi iín beggín gelde bosór ze fuain, e gelde bosóror fuain 77 zonottí duwá fua zade no aiyé, eçe uggwá fua no aiyé de, maye zade agor beçare sári félai, fisóttu uggwá beça loi be foicá gorí no dóra, dháke bóle fanna maraibó. Ar uggwá fua zade no aiyé de, duwá fua aiyé de bútore, añáttu Ingilísó no lar, Malaiyo no lar, Arobiyo kerú no lar, mane Allar Kuranor lar de. Ehón ói bána diyaré duwá fua no aiyé, beggín gelde bosór ze fuain. Ehón fua nebo de, iín beggín noiya fuain, iín ehón tará emtahán diyé de no, kessú dine, dui mac dine hadiya bare, ehón tará to ekka dilor maze ocánti aibó, yián olla buli, añára iskule de. Muhammad Usman bin Haji Yasin. Umar Faruk bin Abul Alam. Abdul Majid bin Abdul Sattar. Muhammad Suhail bin Muhammad Halek. Tarek Zia bin Rahmatullah. Rashid Ahmed bin Zahid Alam. Muhammad Yasser bin Muhammad Salim. Abdul Halim bin Nurul Amin. Zakir Alam bin Zahid Alam. Muhammad Ali bin Belal. Muhammad Sajjad bin Muhammad Salam. Muhammad Sadek Azam bin Anwar Sadek. Muhammad Johar bin Muhammad Kasim. Mujibur Rahman bin Sharif. Abdul Hashim bin Kamal Hussain. Muhammad Ferdous bin Muhammad Halek. Shamsul Amin bin Abu Suain. Muhammad Riyaz bin Muhammad Idris. Muhammad Aziz bin Kamal Hussain. Abdul Halek bin Amanullah. Syed Nur bin Amir Hussain. Muhammad Arfat bin Nur Kabir. Rabi Alam bin Muhammad Yusuf. Huzaifa bin Shukur. Muhammad Hisham bin Shukur. Muhammad Ayaz bin Syed Nur. Muhammad Nur Aziz bin Abdul Hakim. Yar fisóttu aiyé de fua íbar baf dade mori giyé de. Muhammad Umair bin Kabir Ahmed. Muhammad Ehsan bin Ilyas. Muhammad Aldi bin Muhammad Ali Johar. Abdul Karim bin Ramzan Ali. Abdur Rahim bin Ramzan Ali. Muhammad Hasan bin Muhammad Hamad Mahabub. Muhammad Ridwan bin Nurul Haq. Yar sar Arfat bin Kader Hussein.